Ia, matagofie nā pese ia po o le viiga foi o le Atua e pei ona talaina atu ai foi le tatou polokalame nei itula o le afiafi. Ia, o le pese lena, e talitonu o le pese o le faaigoaina o oe le tupu moni. Pese o viiga o le Atua o le tatou Ekalesia EFKS. Pese le manaia o le pese. Pese lea, a ou te le i faatalofa atu foi i tatou atunuu, a lea ua mafaatasi atu foi ma le tofa ia Faumali. Pese lea Faumali, afai e fai sau faasilasilaga foi lea, o le pese lea e background ai lou faasilasilaga. Manaia ia o le pese, aemaise lava pe afai o au foi lele o se polokiki ia po o le a lava se mea ou te faia agai i le tatou atunuu o Samoa. Faasilasilaga agai ia Samoa. Ia, po o le Palemia foi po o ai ia, manaia le pese lea background ai sau faasilasilaga la e fai. I moni ma faamaoni ia lau saunoaga ia Puiau. E manaia tele ia le pese lea faapena ona background ai fofoga lea. E aua ne i toe faaaogaina ia ni pese oti lau afioga Puiau. Ia, lena, matagofie na pese o oe o le tupu moni, ia e leai lava se tupu o ana o Iesu a le tatou tupu. Ai, a nei tula, ia lea ua mafaatasi atu foi ia ma le tofa ia Tufaumalii, ia lea foi na malaga atu i Samoa, ia o nisi foi o fuafuaga ma faamoemoega a le aiga. O le taimi nei, talofa atu i si o tatou atunuu, masalo o le a le tele se tatou faatalofa, ia ona e laitiiti lava le taimi o le tatou polokalame, ona e tele lava nai tuatuagia foi o le afiafi nei, ia a o lo o taumafai mai pea ia faataunuu ia le tatou polokalame, ona o le tele foi o big topic ua i ai lenei vaiaso. Talofa atu ai la i auauna a le Atua, ma ni o latou faletua, afioga i Patele, Alii Felela, Tamaitai Sa, gata foi lea o le faatalofa atu i nai tama ma nai tinā matutua, malo le soifua ia outou. Ia, faamanuia atu le tausaga fou ia outou, talosia, talitonu lava, sa maua e outou se Kerisimasi fiafia, ia ma le tausaga fou manuia. Talofa atu foi tamalii ma failauga, faletua ma tausia, saoao ma tamaitai, malosi o nuu, tupulaga lalovaoa o si o tatou nuu, ia si oo atu lava i nai o tatou fanau iti. O le taimi nei, ia, faatalofa atu i lau tofa Faumali, malo, malo malaga manuia, ia, vaai atu lea na e sausau toatasi mai ai Samoa, na e alu atu toatasi, e toe sausau toatasi foi, tilotilo foi i fafo, la foi e toe sausau toatasi foi. So. Ia, faamalo atu le soifua i lau Afioga i le alo tautino o Fiame, lau Afioga Fuiava. Lau Afioga faatalofa atu i le Afioga ia Vaafusuaga Hana, ia, aemaise o le paia lasilasi o le tatou atunuu. Ia, o le toatasi lava lena lea na alu, o le toatasi foi lena lea ua toe foi mai. Malo malaga manuia. Ia amuia oe lea sa e malaga atu i Samoa, ia ona o le toatele o matou, ia taugata o le pasese, ia le gata o le pasese, ia e fuafua foi le pocket money latou ia, ia ma isi lava mau mea aua toatele nai o tatou aiga. Ia ae se i fai se tala o le malaga Famalii. A o le i faia se tatou tala o le malaga Famalii, ia ae ola se big topic a talatalanoa ai. Aua ne i alu ese, ia lea se i uma ona fai se tala o le malaga a Famalii, ia pe a mai, pe a mai Samoa leaga ia vaai, e i ai ni mea manaia o tupu, ia pe i ai foi ni mea ua le toe manaia i le taimi nei. Ia o lea o le a taua i le mataupu lea i upu o le malaga lau Afioga. Ia, ia, lea ou te talatalanoa i le aufaimalaga. Ou te iloaina lea e i ai topic maoae lea ta te oo i ai. Oh, ko kai le lea o big topic. Ia, na auai ia pei ona e finagalo ai ia Fuiava i tulaga foi o le malaga, ese le matagofie o le o le o le celebration la. Lea na oo ai foi i le faamanatuina o le 45 tausaga o le o le faamanatuina o le Aso Toifua a le HRPP, o pei o le o le main event lena po o le o le mea lena sa mafua ai foi ona malaga i Samoa. Ia, ae e maea lena le maoae foi le ma le matagofie o le faamoemoe o le faamanatuina o le Aso Toifua o le HRPP, 45 tausaga. Ia, ona oo foi lea i le Aso Gafua na sosoo ai, aua o le Aso 20 lea na fai ai, o le Aso Gafua na sosoo ai. E faapena foi ona faaaloalo mai ia le faaaloalo mai ia le ia le HRPP foi i Samoa i nai mafutaga foi ia na o atu i fafo, maoae foi ma maualuga ia le foi i le faaaloalo foi i tulaga la ia lea ua te iloaga ua maea ona momoli le faafetai i le tootoo foi i lena aso. Te iloaga e le toe e toe oo ai sau faafetai, ae pei o lau faafetai faapitoa e fia momoli i le council. O latou foi galuega sa fai i le faatinoina o le siaki foi. foi a le tatou mafutaga e le i ai se avanoa e a foi e momoli ai le faafetai faapitoa mo le paia o le council, le Taitaifono ma le ofisa ma le tulaga i sui mamalu uma o le council la. Masalo e i ai se taimi ona toe tala toe oo foi lea i tulaga ia e tulaga siaki ma tulaga faapena lau Afioga Fuiava. Ae i se kala la nei umi gaua se faamatalaga aua le ke iloaga lou fia faafofoga mai foi ia ta paaga masani. I kala foi Samoa, o le mea lea ua i Samoa, o le matuai tele lava o le faaleleiga. Manatua oe na ou alu ia Iulai, a o Iulai o le tausaga foi tua, sa ou alu foi i Samoa. O lou maitau lea ou te maitau ai i aso aua o lea ou te alu sau alu sau, o lou alu atu lava o alu i luga le tau, alu i luga le tau o oloa ma tau o le soifuaga. Lou aluga la lea na ou alu ai i le aso fanau ma tulaga o le faamoemoe i le HIV. Ou alu atu, solo matuai alu lava i luga le tau. Tusa o lou faaupuga tulou foi le faafofoga a le atunuu, o le le mafaufau. Tulou le faafofoga a le atunuu, o le matua le mafaufau lava le alu i luga o tau o oloa. Tulaga la o oloa mai fafo, ia aua e fai atu loa e Amia e taugata oloa mai fafo, feosoi mai foi ia le vaega o le faleie fai mai o mea mai fafo e tatau ona taugata. Ia ae la e oo lava la i figota o le sami, lau Afioga Fuiava, o la e taugata. Ou te le blame ina la i lau faatau figota o le sami. Na e manatua lau Afioga Fuiava, a faapea e taugata le siosiomaga atoa la e i Samoa, e leai se, they have no choice. E leai se choice a le tagata lea na alu fagota ma alu faifaiva ma fai faatoaga i le tauaga oloa, e tauaga sii i luga ana oloa ina ia faapaleni ai. Mafai ai ona latou afford ina mea ia e faatau mai fafo aua pei o le mea lena e ala ai ona o tagata e gau le vao ma faaee le tai. Tupe maua mai, e le gata i totogi ai pili, ae faatau mai ai isi mea foi na e manaomia e le paia ma le mamalu o le aufaatau lau Afioga Fuiava. Pei o se tala lena i tulaga o le tau o le soifuaga ia, o le matua le mafaufau lava o le alu i luga o le tau o le soifuaga i Samoa i le mea la e i ai. O le Malo lava e tuuaia i tulaga faapena i le taugata la e i ai, e tatau ona i ai ni latou metotia foi na e taumafai e control ai le tau o le soifuaga. Ia a o la e ta te alofa ai la le paia ma le mamalu o le atunuu aua o lo o faapena ona, a ta alu atu ita lea ou te faalogo atu na pei ta te pe ta te tigaina foi na le totogiina o mea, o lona uiga o le lagona foi na le paia ma le mamalu o le atunuu, faapena ona pologa. Pologa ai i le tau o le soifuaga lau Afioga Fuiava. A o le Malo o lo o i ai ia le tuuaiga i tulaga faapea. I ma le tulaga la o le tau, e manaia lava le tatou tau na ou alu atu i ai, manaia le sulu o le la, pau se mea o le vevela foi lea, aua o tatou i Samoa e vevela. Ae leaga o tatou ua leva nei o Samoa matua ova le vevela. Ae o lou taunuuga, fai mai sa timuga lolovaia le tai i le fiafia i le mea lea. Lona uiga la e i ai foi faaletonu o. Ma toe ua uma ona toe fai, na autu atoa le tau talafatai i totonu lava o Saleufi ma Taufusi. Sa taufusi, sa i ai mea foi o totonu o mea. O sa sa faaletonu ia le alavai. A o le mea la ua uma uma ona fai le alavai, ae ou fai atu lava la e lolovaia, lona uiga e leai le galuega e tatau ona fai ai i o i le talafatai i Apia lau Afioga. Ia, ne i uiga aua se faamatalaga ae pei o se tala atu lena malaga i lau Afioga. Ia, ia, se i vavae atu ia, ia lau, lau, ia le tala foi mai Samoa i le faatalofa atu i se vaega lea ua mafuta mai ai muliaga Muliaga Paiutu Tofiga Sue, ia o paaga e masani ai le tatou alaleo po o le tatou polokalame. Soifua manuia le lua vaa selua, manuia le tausaga fou. Na foi se tasi o alii pese lauiloa lava lea a le tatou atunuu, Susuga ia Pesa Ilimaleota. Manuia le polokalame a i lua afioga, malo le tautua atunuu, God bless. Ia, pena foi ia Mataio Sa Skellen, ia e sala, sala taugata mea sami ona ua taugata tau o oloa ia avatu i fafo. Oh, ia, oh, ia, sao la lea. Ia, na, Poeata, Poeata, i se tasi foi o paaga o le tatou polokalame, fai mai talofa Tufamalii ma Fuiavelili, God bless. Ia, o le tulaga lena ua i ai le tau o le tatou, le tulaga ia i le taugata o le soifuaga o le tatou atunuu. O ia au lava ia, taimi lea na ou alu ai foi i le Kerisimasi i le tausaga lea, o ma o ituaiga taga sole fai. Ia manatua la, o le tausaga lenei ia, lea ua e alu ai, ua e malaga ai. Ia la la ua sii ai i taimi uma. Te la, te la mea sa fai Samoa i le taimi e te fesili atu ai i le tau o lea mea. O te misimisi ai i taimi uma. Misi, misi. Ia isi taimi e oo ai lou gutu. Uoka, uoka, uoka. E le oo lou gutu ma mea e miki misimisi foi Samoa i le tau o oloa. e misimisi foga. E foga le misimisi gugua foga ke musu fo. E langa ke le pei o foga le e foga le e fai sao a foga le a unga lo o lo faalogo atu pe ka ke pe ka kikiga inga e pe ka kiga. Ia, o le taimi, ia, ia, tulaga na ua i ai si o tatou atunuu i le taugata o le soifuaga, ia, ko e iloa pe a le isi mea o le a fai i ai, ia, ae, ia, talosia ia e i ai se fofo o lena mea, ia, lena foi ua vaavaai atu foi, lena foi ua sii foi le tulaga foi lele le tau o le penisini latou, lena foi ua faaopoopo foi. O le taimi nei, o le a tatou oo loa i tatou big topic e pei ona i ai lenei vaiaso. O le vaiaso le tele foi o tatou big topic, ia, po o mataupu foi ia ua luga lalo e pei ona talanoa ai le tatou atunuu. O le mataupu muamua, ia, sole, o lea faatoa tele ia mataupu sa fia talanoa i lenei vaiaso, ae oso mai loa le mataupu lea o le Aso Tofi. Ia, pei foi lele ua tei ai foi i lea mataupu. Ia, ae pei ona saunoa ai le afioga foi ia po o le Susuga ia Laauli, ia, i le faasilasila mai ai i le atunuu ia le tulaga ua i ai o ia, ia, ma le moliaga o ia. Ia, e le gata i lena, ia, ae sa ia faamatala mai foi, ia, o le 10 le taeao, o lea o le a molia ai o ia. Ia, ia, ua ia o matamata atu i ai, ia, i le tulaga lena, e pei foi lele ia au, e pei lava o le saunoaga a Laauli, e pei lava ua ou toe manatua ai Donald Trump. Manatua foi le vevesi foi lele i le taimi lea na faiaina ai Donald Trump i le palota. E na fai e lana rally foi lele sa fai, ia lea na ia faaosooso ai tagata e o i o i le mea na sa i ai ia le Malo ma mea uma i o. Le na o ai tagata kalepe i lalo ia. Pei ia ua ia pei o se tulaga faapena i lau au matau. O se pei foi lele ua toe faamanatu mai ia te au Donald Trump. Ia ae peitai, o lea na saunoa ia le Susuga ia Laauli ma faamatala, ia o lea sa ia faamatala faasilasila mai lava i aemaise ai latou e lagolagoina o ia ma le Malo. O lea sa ia faasilasila mai ma faailoa muamua ia latou, ae le i faailoa mai i nusipepa ma TV. Ia, ia, aua ia, sao foi o ia ia lona ia finagalo. Ia, ae manatua foi, ia, o le ese le au faalele, ese le au matau. Atu faamaoni. Ia moni ma faamaoni lau saunoaga lau Afioga Puiava. Pei ua pei ua aumai e foga le se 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 faasilasilaga foga po o lo o i ai se manatu foga faapea, ia e faaolokaua foga lea, ia siikaua foga le o atu ni nisi o aga au lagolago. E o atu e fai ni riots ma ni ma ni protest i o i le taulaga faatumutumu vale ai fua le taulaga. Lau Afioga Puiava, a o le mea lea na tupu, e uma lana faasilasilaga lea na fai pei se faasilasilaga i kila. Ae te i ua ua emo i luga le ata, sole leai ma nisi. Leai ma nisi na o atu i tai e fai ni a foi, ni keke'e e foga le Pe na o nai loomatutua na e pei ni au pei ni au green card na o atu nei i Amerika ma nei fafo. La ou te vaai atu la e tutu mai ai i o taulaga. Ia ma si toeaina foga lea o Manioka e ma ona pusa oti ia ou te vaai atu. Tama loa o Vui, to le afioga ia Vui na sa i ai. Ia pei lava o Vui na lea sa, ou te le, tusa o le afioga i le Minisita foi po o le Susuga Fealaau, o ia na faasilasila. Ia ae o vaai atu loa, ua maalo ifo le isi pei se post foi luga lau i lau Facebook foi lele, o pei se faasilasilaga foi a Vui latou ia, ia tatou feiloai uma ai i o. Ia, e pei o se tulaga na ua malage loa le mau comments foi ia tagata support ia a le FAST i atunuu i fafo. Aemaise lava fafo, faapea mai, ia e tafana uma gutu o leoleo. Ia masalo la se tulaga faapena na manatu ai loa leoleo, ua tatau loa ona tapuni atoa le latou le ofisa o leoleo le lotoa. Ona ua pei foi lea ua vaavaai atu i luga o le social media, e pei foi lele ua aemaise ai latou i atunuu i fafo, i Amerika ma isi vaega o Ausetalia ma Niu Sila. Ia e o atu foi mo fake page foi. O atu foi lele fai mai e la o e tafaga uma leoleo, tafaga uma. E manatua o mea faapena, e tatou te le foi lele pei foi lele tuutuumama i ai. Tau ma faamamafa ai le mafaufau ma ma fai taumafai foi le puipuia. E sili le puipuiaga i lo tau togafitia. A o le taimi nei, a o le i faaalia mai se finagalo o le susuga ia Tofa ia Tufamale. Faatalofa atu ia Lesa Fainuu Niko Filia, talofa Tanuvasa Fuiavalini, malo le soifua, faataugi lua mea fai pele, faapena foi Saufua Lauano Cont le mafuta mai. E pei o se tulaga faapena. E pei o se tulaga faapena, o lena o lo o, o lea sa ala ai ona mafua ona loka le a foi a le Ofisa o Leoleo. Ia, a o se tulaga faapena. Ia, ou te lagona le tulaga faapena aua lea na saua i saunoaga a Laauli foi i lana faasalalauga lea na fai ina ua maea, fai mai o le puipuiga o ia, fai mai o le puipuiga o ia. Ae ou te iloaga e leai se isi e leai se isi e fia faaolima ia ia. I tulaga faapena aua e leai se isi na fai ni faamatalaga a mea o toe tafaga se Laauli ma faapea o toe e faatupu se faalavelave ia Laauli. Pau lena o le faamaoniga e pei ona e saunoa foi au. Na o faasalalauga fake pages ia le fa. Ia na fai mai fai mai o toe tafaga leoleo. Afai la na faapena ona puipui leoleo i le latou foi saogalemu. Ia ua sili atu ai na leai faamaoniga o tagata ia na faia folafolaga e o atu e faatupu faalavelave faia malumalu i malu o le Malo. Afai la la e na fai e puipui ai le saogalemu o alii ma mamalu, ua talafeagai. Ae ou te fai atu lau tala e leai lava ma se fia faaolima ia Laauli i le mea la e te le o faalogo atu au fai ni faamatalaga foi lea le tatou foi vaega i tulaga faapena lau Afioga. Ia, pei o le tulaga la i ai ia, e pei ona vaavaai atu i ai. Ia, ae pei la ona i le taimi na maea ai le oo atu foi o le susuga ia Laauli o le ma faatalanoaga foi ma leoleo, ia pe a ma le sili atu le 2 itula o faatalanoa. Pei la na maea loa la ia lea o faatino ai lea o moliaga. Ia lea na maea loa lea na fai lea o lana press conference foi ma le au tusitala, ia ma nisi foi o le o i latou sa i ai. Na faapea mai, na ala ona ia faasilasilaina, ona ia taumafai foi lele ia muamua iloa, iloa e i latou uma e lagolagoina o ia, ia ma tagata uma o le faigamalo o le FAST. Ia aua ne i iloa mai e nisi, muamua iloa mai ia te ia. Ia, talitonu au ia, ia e sao foi i le isi itu, ia ae ia au a ia, ia faapea lava e toatele latou lea matau faapea o lana faa e foi lele o la e taumafai foi lele faamatau, se tulaga faapena lana e manatua foi tatou tatou te read between lines, i upu e saunoa ai se isi ia o pei foi lele ua alu, ua alu atoa, kava atoa lava ia le atunuu atoa, na oo atu i i ma pei foi ua leai se mea le i oo i ai le saunoaga a le susuga ia Laauli. Ia, e pei e foliga mai foi lele, ia ma ta'u mai le taimi, ta'u mai le taimi, 10, o le 10 i le taeao, pe lou faailoa mai tagata o i o le 10 e tatau ona o atu mai ai. Pei se tulaga faapena. Ae afai lava e sao lona ia mafaufau o lana faailoa i ana supporter ma le faigamalo, o le i muamua iloa e le aufai newspaper ma le aufai TV, lau tusitala. Ia, o la foi la e mama ia i ana ia faamatalaga. Ia, pau lena o le tala e pei ona fai atu. Ia, e toatele latou ua latou iloa ua pei se faapaitau le mea lea sa fai. I, vaai atu e faaupu le isi o le faaoloataua. Ae sao ma faamaoni. Afai na i ai ona manatu fai ifo foi le ma fai ae. Ia na o manatu a foi le ua o le mea lea na i ai, lea na tatou vaai ai ia. So na nai lou matua ia pei ni au green card mai fafo i Amerika ma lou matua mai fafo. Ia ma si toeaina na o Manioka la ou te vaai atu la e tutu mai ai. Ia leai ma nisi. Leai ma nisi. Ae pei e sao ai lau saunoaga, sa pei sa i ai le agaga faapea, ia ta ifo le 10, ua tumu, ua tumu saisai, tulou le faafofogaaga Samoa, ua tumu saisai tau taulaga i le au i le tatou aulagolago, o atu uma e fai solo ma pese ma tapuai. Leai ma se Minisita na i ai i le tapuaiga. Leai ma se Minisita o ana Minisita na i ai i le tapuaiga, e le iloa pe se Minisita le Failautusi. Ae toe aveifo le fuainumera, ia pe na o le toalima pe toaono pe toafitu tagata na i ai le tapuaiga o lana faamasinoga. Ae sao ai aua o le isi tulaga lea ua ou vaai ai ina ua maea lana faaoloataua lana amata foi ona lagalaga ia finagalo o le atunuu. Amata foi ona vaai atu, amata ona tatou, matou ia e fiafia i le au tusitusi, amata ona pei e vevesi foi lea i luga o le Facebook, fai o le la itu i le faiga mai o le tea lea ua fai ai fua le si loomatua Palemia, toe fai lava e latou le Palemia. E le iloa po o a ituaiga mafaufau la i la tagata o le vaega a le o toe nofo lava latou ma toe fai tala o le Palemia. E manatua le Palemia a le latou faigamalo, ia aemaise tulaga uma ua lagalaga ai ia, pei ua i ai foi se vevesi i luga o le upega tafailagi. Ona o le mea lea na fai e le toeaina lea, e le gata i lena, ua mate ai la lelei o nisi foi lea o atu ai i o i mea ma ana fuafuaga ia na fai faapea o atu uma tagata e tapuai ma le latou vaega o le FAST tapuai uma lana faamasinoga lea na i ai i o le Ofisa o Leoleo lau Afioga Fuia. Ia, o le tulaga na i ai, e pei ona vevesi ai foi ma mafua ai foi ona loka le Ofisa o Leoleo, ona o le popole o nai leoleo i latou soifua. Aua o lea ua tau atu le taimi, ia, masalo ua mafaufau leoleo, pei o le mea lea na tupu ia Donald Trump, e osofai ai le fale paepae, le White House foi lele po o le nofoaga lea sa lea sa sosola ai nai tagata foi maualuluga o le atunuu ma se mea faapena. Masalo faapea leoleo, afai e le loka, masalo e te i ua osofai tatou e le au sapota po o le au lagolago foi a Laauli. Ia, pei o se tulaga faapena. Ia, tailo i ai, ia, e sao lava le tagata i ona ia manatu, ia, ae le e ese lava. A o le taimi nei, ia, se i faatalofa ifo ia oe, pei e sili ona opea atua le toatele i ia. Faatalofa atu ia Ryan Vito Tolovaa, soifua manuia le Vaa Seelua, faafeiloai mo polokalame alofa atu, Viliamu Sila, manuia le tausaga fou i lua susuga ma le polokalame atagofie, Muliaga Paitu'u Tofia Sue, ia, lea fai mai gau sikala la fasa i ai, ia, Joe Vaine, malo le folau, manuia le uso, ia, se tasi le alii pese foi o le tatou atunuu, le susuga ia Joe Vaine. Toe tu Simati le ata mai e le uluai alii Tagilima Crichton le ata mai foi. O le mea le ata mai tagata lea, oh, pe ata mai ia oe. Masei Apineru, manuia le polokalame o lo lua vaaselua, se o ngā o tagata folafola atu faga o tagata siliga o palaai nei fafo saole. Mataio Askele mo iloa e tagata le pelo e fefe le faitau atua nei mea se ia fafo le kafao i nei ia sao. Rob Tusiga, alua faalogo lelei le talagoa ma upu e tautala mai ai mapai ova. E fefe tele ina alu e ala ia si pe atu atu ia oe te faitau mai isi mea. Na faatalofa atu ia Masia Pinawi, Joseph Peter Nash, Mateo Skele, pena foi Suluga Taiti, ia ala le laua atu atu ngā message i se taimi lau atu, ia ae manuia tele tausaga fou ia outou, talofa e. Ia, manuia le tausaga fou i tatou paga masani mai folo mai mo mai nei taimi. E pei o le o le ka ke faaauau le ka Ia, ioe, o lea la ta see atu loa i le tulaga lea ua molia ai. O e se isi, ia, e se isi tou manatu toe faailoa mai, a ta te le i see atu. Ia, manatua o le tapi topi le i ai. Tapi topi atoa le mea lea, le mea lea. E leai se isi topi na pau lava lea le mea lea o le ta talanoa ai. E faigata tele le manaia tele o lenei TikTok ua tatalanoa ai. Faatau lea ia King Pelo. O le a foi? O le pei o le mea lena ua faalogo atu i tele o vā lea foi ua faitau foi i manatu foi ma finagalo o nai o tatou tatou foi vaega aua e tele tele o felegi ma o le au HRPP uma lava latou manatu la e fai. Pei o le isi manatu lea ou te vaai atu la e tele ina faaali e tatou vaega. Fai mai, sa sili ai na alu gugu foi le tali ona moliaga. Mai o le mea o le mea na sa tatau ona fai, sa tatau ona alu filemu. Alu lelei e tali ana moliaga. Ia na faailoa laia mo le fai ai laia na faasalalauga mulimuli. Ou te iloa pe sa ui finagalo o o isi ia o tatou vaega lau Afioga Tuiaana. Ioe, o le tulaga lea sa tatau ona i ai, sa tatau lava ona, se tatou moliaga lava ia ia aua ne i iloa e nisi. Ia alu lava le tagata ia pei foi ona molia ai foi ia si faipule lea o Loau. Alu o alu au ia tolotolo ai i lalo alu i o, ae le i faia foi sana ia faasilasilaga faapea o ia lea ua molia. Ia, o le tulaga lena e tatau ona i ai tatou. E alu lava ia, e alu lava le tagata ia i o. Ma le isi mea, ia, e leai lava se mea la a e i ai se vevesi ma se tulaga foi lea e ono loka ai fua le Ofisa o Leoleo latou. Aua o lea e te alu atu lava oe gugu lava oe ia e te alu atu e te alu i o e fai au, e faatalanoa, e le se mea foi na o le faatalanoa foi lele ma leoleo, o ua masani ai sole, ua fai, ua alu soo foi i le ofisa o leoleo i Samoa. O le amuia la oe na foi mai le ofisa o leoleo i Samoa. Ae se i toe faatalofa atu vaega sia faafou Tip Lady, faafetai lava le mafuta mai, ia pena foi taula papa Tris le Musu, tai le mafuta mai Sonny Penu, fai mai e au malopo ka me, ia, tatou atu lo tatou vinu, manaia foi, ia, misi foi sia inu fua latou. Susuga ia Senleni, ia, se ole Senleti, le pule o le tatou Fast Freight, le mafuta mai. Ia fui maono na o ia Sione, faafetai le mafuta mai Joseph Peter Nash, ia, faatofa atu le suku, ui, umiaga, ma, mai faatalofa atu. Manuia te tausaga fou ia outou le mafuta mai ai Joseph Peter, pena foi Rob Tusiga, aua ke lua fefe, la e le o fefe, pena foi le ulu i alii tagilima kuai tene ata mai. Ia, o tulaga na i ai, o le isi loa mea na tatou oo atu i ai, ia, o lea ua fai mai nisi foi lele, ia, o nisi fai mai, maumau resource, maumau ia isi mea, pe afai e le o, e vaavaai mai e le tele i moliaga, fai mai. Ia, le tulaga ia i moliaga. Ia, ua ia tufamalii ma faafofoga le tatou atunuu. O nei ia moliaga le ia Laauli, e le faigofie e alii leoleo ona fai moliaga. Aemaise o Laauli o le Taitaifono lea a le FAST, o ia foi o le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. O ia foi sa, o ia le na amata le pati lenei a le FAST. Ma o ia foi se tagata lauiloa i Samoa. Tele tagata e fiafia i ai. E le faigofie i leoleo ona fai moliaga. Peitai, o lea sa, mea foi ka o le build, build the case for Laauli. Ia, o lea lava sa malaga Laauli i fafo, malaga i Amerika. O le galuega foi a leoleo lea sa fai e Tufamalii ma le tatou atunuu, e le se tamai galuega. Tele taimi sa fai ai le latou case nei, fai suesuega. Ia, ina mautinoa lelei, ia lelei ni mau o le latou moliaga lea e ave. Ia, vaega foi o Laauli, e le se tamai tagata. Tamāloa e tele. O le vaavaai foi a loia, a leoleo, a fai atu se case ae vaivai, ia, a manatua foi o Laauli e na te haeaina lava ma faaaogaina loia o KC mai fafo. E sa QC muamua, lea ua KC. Ina ua maliu ia Queen Elizabeth. O tusa la ia au i lau vaavaai i le taimi na fau ai le case nei e leoleo, ka o kai tele o mafaufauga ma ni manatu na tuu i ai e leoleo. Ia, e luma tua o kafa i taumafai foi lelei. Ia matua aua ne i ai se mea foi lele faigofie. Ia i uma mau mea uma faapena. O lea foi la, e le uma, e le faapea la na uma loa ona vaavaai ai leoleo ina ua maea le latou suesuega sa fai. Tele le galuega na fai. Ona ave loa lea, manatua o mea ia o case, ona ave loa i o le ofisa Loia Sili. Manatua a le ave i o le ofisa le Loia Sili. O Loia Sili la lea e tilotilo foi i ai. Tilotilo i ai le Loia Sili, tilotilo i ai ma le totoa. E le laitiiti foi galuega a le Loia Sili na tilotilo ai, aua o lea na te iloa lelei o Laauli. Laauli o le Minisita, tagata e, o le taitai o le Taitaifono o le FAST, o lea foi e tu mai le Malo i le taimi nei. Tilotilo i ai le Loia Sili, tilotilo, tilotilo. Sa faapea la leoleo, e tilotilo, tilotilo le Loia Sili, faapea mai loa, e le o lava. Toe aumai nisi evidence, e le o lava. Peitai, ua tilotilo, tilotilo i ai le Loia Sili, aumai loa ma le tali a le Loia Sili, molia loa. Ia lea la e faapea mai ai ia nisi foi, manatua o tatou e lua itu o le coin. E i ai latou o lo o lagolagoina ia Laauli. O la e i ai le latou manatu na, e ia tamai mea sole ae lea ua molia ai, leai. Fai lava sina mamao ma tele le galuega a leoleo sa fai. Lea la, e le faapea la na o leoleo, o lea e lavea ai ma le Loia Sili i i. Ana le pasia mai le Loia Sili moliaga, e le logo loa leoleo, o loa, o loa e molia Laauli. Ia o lau na tau, lea foi le tau fesoasoani atu ia i latou ia e faapea mai e le vaivai ia moliaga o Laauli. Ia, malie le, manaia le lou saunoaga ma faamalamalama mai foi tulaga ia. O le vaai atu e le maimai lava lou malamalama i le mea faaloia i le mea na i ai lau afioga. Ae manaia, sao tele le ia lau saunoaga. O le matua maumaututu lava. Pei lava ona tatou faalogo atu aua pei o le mea lena e sasi ai le vaega lea. Ae faapea lava o Laauli o se tagata foi lea o se tagata e lelei, e lelei atoatoa. Ae la e lautele iloa, o le tagata e le se tagata e le faapea o se tagata i tulaga faapena. A la ua uma le leaga faapea mai e saunoaga a Laauli, e 10 mau mautinoa la ua avatu i age ia, la ua avatu i Lagitei, o la ua tapena, ua matuai lava tapena ai ia mau nei e 10. E faapena ona molia ia, ina ia faapea, o la foi e taumafai ia le itu a leoleo ma tagata ia e molia Laauli, ia faapena ona faamaonia, ma ia faapena ona guilty foi lea i le verdict, pei aua pei o le faaiuga lava lena e tulituli e pito foi e leoleo ma nai si vaega lea e molia. I tulaga faapena lona uiga matua lava tapena le leoleo ma mau a le vaega lea e lagolagoa le leoleo, ia aemaise o le aua o i le isi pito lea i ai i le susuga i le afioga ia Lealailepule, ioe. O le isi vaega lena i ai i moliaga ia, ia ma nai isi leoleo, ia matua lava tapena la ia leoleo ma molimau nei, ia e faapena ona molia ia Laauli. Ae ou te vaai atu foi ia Laauli la ua amata ona talanoa mai tai fia selau miliona, tai fia miliona, e tapena ai ana loia ma tulaga faapena lau Afioga Fuia. Talofa atu ia latou ia mafuta mai, faafetai lava le mafuta mai. Ia masalo e la tau atu na outou suafa, manuia te tausaga fou ia te outou. E i ai ia lea la amata atu i le tamaitai lea o ia Sapina pe Samino, ia pena foi Rosa Ana Talaelevai, ia pena foi Sua Iose ma Susu, ia pena foi Toetu Simati, ia ma Rosa lava lea mai, ia ia lea la le faitau atu outou comment, ia ae o le a lau atu na outou suafa. Suluiga Taiti, o leai se isi e sili atu Tulafono, sao lelei. Mataio Scanlan, pena foi Rosa lava lea fai mai taulimanino ka aka. Oh, ia, faamalulu atu lava Rosa, leaga ou te vaai nei lava Rosa ia oe, Rosa Ana Talevai. Ia, malo Rosa, manuia le tele Kerisimasi ia te oulua. Faapena foi Taulapapa Tris, ia ma Tala Aina, ia ma Rosa lava lea fai mai Happy New Year. Happy New Year Rosa. Tai lava le mafuta mai. Ioe, o le tulaga na i ai. E ua manatua, o lea ua faailoa e le susuga ia Laauli. Ia, tatou le toe o foi lele i ni, talanoa foi lele i ni, i le mea foi lele o le, tatou le talanoa foi lele ia mea o moliaga ma pena leaga la ua oo i lima o le faamasinoga. A lea tatou talanoa atu foi lele i le, lea foi ua vaavaai atu i ai i le, ana faapea o se mea foi lele faakemekeme foi i ai ia Laauli ia ma i latou lea ua molia. Manu e le latou le aiaina ni keisi, a ua latou iloa, keisi ia, pau ia o tagata latou te mafai ona kali atu le ia moliaga ia ua aumai. Ua ana faapea foi lea o ni moliaga foi lele māmā ma le fai lele i le faapea, ai, e faaaoga ana i loia la i Samoa, o tatou atunuu. A lea ua kapa lava i loia i fafo, ona e vaavaai atu, ia, fai ia sina, fai ia sina matautia o moliaga ia aumai. Ia, manatua, na o loia ma leoleo, ia ma le susuga foi ia Laauli, ia ma i latou o lo o molia. O latou tonu lava na o lo o iloa lelei ia moliaga ia. Tatou ia na o le faalogo lava, o moliaga foi le taufaaleaga, o moliaga. A latou te le iloa, ia isi mea la i totonu o moliaga nei, matua o tuga lava. E ono, tusa, o isi lava moliaga la e i ai e ono a falepuipui ai le tagata, a pe afai a faamaonia, le gata i lea, ia, o se tulaga tele tele o le a tupu foi i le foi tamalii o le tatou atunuu, susuga ia Laauli. Ia, ua, ia, ma lona ia foi soifua tautua i le polokiki. O i foi lea na a faaleagaina ai lana ia tautua i le polokiki. Pe afai e faamaonia uma nei solitulafono. O au foi ia ou te alofa tele i le susuga ia Laauli. Se taimi ta te vaavaai foi lele i ai i si ona faletua ma si ana fanau, ia ma si latou aiga e kai atu uma, koso atu uma i nei mea. Ia, a o mea lava, e le o ni mea lava foi lele solitulafono foi lele na faia e nisi. O ia lava na ia faia. O ia lava o ana saunoaga ma ana mea fai. Ia, e sao ai isi sole i le tulaga lea. O isi a tagata sole matua le fautuaina aso. A o aga fiu fai atu i ai se so ia ua ua e mafai sole le pei o le tulaga na e i ai o malosi tele tiapolo e mafua ai ona le fautuaina. Ia maua ai fai nei faamatalaga ma fai nei fuafuaga. Mafua ai ona toe molia foi e leoleo le susuga ia Laauli. I, o le tulaga tonu aua pei o le faamatalaga na sau ai i tala ia na faapea na faeveai foi ia. O ia lava na mafua ai e le i faapea na nofonofo se isi alu molia nai. O ia na faia faatonuga ma faia ia taupulepulega nei ma e taua mo mea o o lea e tele na taua e le tatou vaega o le fafau luga le tele o nei mau mea na fafau. Talo koe afatia ana ia. Na alofa ai alofa ai laia i aiga ma mea faapena la te au kaega'i atu ai fua i ia mea. Ia ma faaletonu ai lana olaga faapolokiki ua leva ona ma fai faasoesa aua o le isi mea na moli e koʻiga o le faasoesa. Ioe, o tulaga nei, ae te faatalofa atu ia Ioane Colin, ua ka faiga Ioane sorry. Pena foi ia Keniseli Tua Tuvale, manuia te tausaga fou, Mataio Skellen, ia ma Dave Sale, Siale, ia tulaga na i ai. Ioe, o le tulaga na ua i ai ia lenei vaiaso. Ia o lea la a ta oo loa i nisi tulaga. Ua e pei ona talanoa ia susuga foi ia Laauli ma faailoa foi i le faatalanoaga sa fai ma Tusitala. Faapea mai, pea ma le lakalaka i le 2 miliona ia pili o keisi. E sole le taugata sole 2 miliona i Samoa sole le fai o le taugata o le soifuaga. A ia au ai, faafetai faaamuia au ia ia latou. A te maua lenei tupe 2 miliona e totogi ai nei loia. Pau tagata ia e laki ai nei mea. Loia. E gata i loia a faamasino. Ko ia faamasino aua e totogi a latou. E o loia lea la a milionea i faamasinoga e fai. Ua ia le a foi a le mataala ia, ma le loto maualalo, le loto faamagalo, aua le tauimasui. Ma le isi a mea, o lea foi na ou faalogologo atu faapea, no e fesoasoani, o le latou fesoasoani no e fai. Ona ou vaavaai atu, ua leai se mea a leoleo e maua ai le atalii lea sa maliu. Ua sao ai le tala foi lele i le isi tamaloa. Fai mai e le mafai le atu nai leoleo foi lele e atu e suesue le isi fale lena. Suesue. Oso mea le isi fafine na fai mai, mai po o le a le latou mea la e fai o. Fai atu ai leoleo, sorry, we were doing our business. Ae te oso mai le fafine fai mai, what kind of business? Fai mai loa le fafine, a leoleo, ua ita mai leoleo, none of your business. O le igoa lena o le pisinisi la e taumafai e leoleo i le fale lea la e suesue. None of your business. O foi la le tulaga lea fai mai ai le susuga ia Laauli sa taumafai foi le ave i ai le fesoasoani i leoleo. I le taatia pea le galuega a leoleo latou ia e suesue a latou ia latou. E le lava toe u atu ia ia ma se vaega sia. Alu ai lea o fua a tuufua le latou pisinisi e le pisinisi a leoleo latou. Fai pea le galuega a leoleo ia po o afea po o le a le tausaga e maua ai le tagata na lavea ai ia Tuuau. O pea galuega a leoleo latou. Ia, sao lelei lau Afioga Fuiava. Sa tau lava na taatia pea le galuega a leoleo ia e fai le latou galuega aua o latou o leoleo o le latou na matafaioi ma ua maea ona aotauina i latou. Faatinoga latou galuega i sui ia e taua detectives ma tulaga uma faapena i leoleo a. E i ai le combine faapitoa e fai ai ia suesuega ma fai ai ia iloiloga o galuega. Ia o le mataupu foi o le maliu o le uso ia Tuuau, a, tulou foi le faafofoga a le aiga. A o le mea lea na fai e Laauli ma le latou vaega uma lea o le aufafau, aua o Laauli, o Lio, o ai o Fepuleai, alu ifo ia mataiga foi lea o Lise, ia o Sam ma le toalua o Sam, a. O le vaega uma lea, o le vaega uma lea lea e i ai uma le moliaga e tasi lea pei ona faasalalau mai e Laauli. A o le ala fai mai Laauli o ia le taitai. Lona uiga e sao lava tatou mai le amataga. So lau vaega uma ia, ia nofo loa uma i le mastermind, o le mastermind la. Ioe. Ia, faatonuina uma ia le fafau lea ma le mea lea ua toe molia latou lau afioga. Ia lena, lea la masalo tatou ai se tatou break, ia, tatou e foi mai lea talanoa i le conclusion. Faatalofa atu ia Tofilau Enelani Fuao, pena foi Mataio Askele, ia ma Viliamu Leului. O le isi mea ua vaai atu ai i le taimi lea na fai ai le ia faatonuaga mulimuli foi a le susuga ia Laauli ma le autusitala. Ua vaai atu ia Pulea, pau na mea na ou tau pikia atu ia Pulea, ia fia Pulea e soli. Au fai atu, fiafia le tagata foi lele ua is happy. O le uiga o le tala o lau fiafia, e foi lele ua e fiafia ua molia Laauli. I lau lea vaavaai atu i ai, i lana saofai ma foi lele, manatua se isi foi lele a fai e, I think it is feel good. Ua feel good a ia, ua relieve foi, ua relieve a ia Pulea ina ua molia Laauli. Tilotilo atu ai i ona foliga ata ma foi lele ua fiafia. Ia ona o lea ua faaopoopo atu ia Laauli i le latou vaega. Manatua a molia le isi tagata faamaoni, e foi lele e ua feel good ai foi oe pe afai e molia mai foi ma oe latou ia e fesoasoani e lavea ai foi ma oe. A molia ma se isi, ua atili atili ai lota feel good foi o ia vaavaai atu e Pulea. Au ngā mea na ou pikia mai le live na le sa fai. Ia fia Pulea. Tusa la ua fiafia Pulea. Ia o lea la ua molia ma Laauli. Ia lea la ua atoa atoa ia tagata ua atoa atoa le latou ia i latou lea la ua fiafia ia. O le mea tonu fiafia i lau o ia ia Pulea ia fiafia Pulea. Ua fai mai upu faapea si mea Pulea ia ia ua atoa tino o le tama maatautini. O le upu o le upu ngai masani fai e Julie e ka mo e kua me atoa tino ma tino maatautini. I mo mo wala ka sa me tila ko mo ko mo falepuipui. Te faatalofa atu ia Fiti Juliana Fili, ia malo, manaia polokalame pena foi Mataio Skele fiafia pe o kele ang kupe la ko ngelo ia, ia na. Te sina mea fiafia e Pulea, o lea la vaavaai atu Pulea, o lea la ano atu loa Laauli. I le susuga foi le ia Laauli. Lea la ano atu loa i le sailiga o tupe, e totogi ai loia. Ua a faapea na o latou, ia e leai se ano atu a Laauli latou e fetalia latou. A o le taimi lena ua fiafia Pulea. O lea la la ua atoa, pei lava ona e saunoa, ua atoa uma. Lea la galulue faatasi loa saili tupe. O lona uiga o le isi mea na relieve ai si toeaina o Pulea ia, o vaai atu o faamama avega. Yes, na konga le upu lena ua fia maua, faamama avega. O le ua alu atu le master. O le master la lea e faamama avega ai luga lea ia mea tau seleni. Aua ou te iloa o le tele o le tupe la e fealuai ma le master. Ia aua o lana tama lea o lana side, o lana side man foi na lea na i ai, le side kick. Ia ae pei o le master lea ua alu atu i totonu, lea la ua matuai faamama avega ai le side kick. Ia, o lau na vaai ai ia Fepuleai, ia matua fiafia Fepuleai saofai foi lele pei foi lele ua pau atu se avega mamafa foi lele ia te ia. O fiafia, o molia Laauli, ua hope foi lele ua sao ai oe ua atoa tino o le tama o lea ua faamama avega foi ia te ia, aua e pei na o ia lea na tauavea le mamafa, ia o tupu ai ma si vaega ia. O le isi mea, o le tulaga foi lea o ana faapea foi le susuga ia Lio, le afioga foi ia Lio, ana faapea se loia foi e le leoleo, a pea o ia o se leoleo foi le private, ona e le afaina, ia leaga o ia la e leoleo, e pei o lea te tau faamanatu atu i le tatou atunuu. O ia o la e leoleo, ae le o na te e le i tofia e le Komesina e alu e fai suesuega i le maliu ituau. Ae ese foi isi mea na tofi ai e tele lava mau maliu la galue ma isi pasi o tagata la sa suesue. Ae alu tuu ia maliu ia mea na o isi pasi o tagata na, ma isi na solitulafono. Ae alu usitai ia Laauli, alu fai le faatonuga a Laauli ma le isi tamaitai leoleo. O fai le a foi le latou suesuega o ituau, ae tuu latou galuega e tatau ona fai. Ia lea la faatoa iloa ai foi e leoleo, lea la lea na ave ai i le latou tribunal, lea la mafua ai ona faatea. Ana faapea o Lio ia, o Lio ia e le leoleo, ia ma e le o se leoleo suesue foi, detective. Manu e leai se afaina foi o le susuga ia Lio, o lau te masani lelei ia Lio. Ua masani foi ona ma talanoa ma le susuga ia Lio. Ia, ae leaga ua afaina talu ai le alu fai galuega i tua. A o ia o le leoleo, ana faapea e faamavae mai la galuega e alu fai, a fai le suesuega lea. E a se afaina o lio, ua ala ai ona molia fua ia le susuga le alii leoleo ia. Ou te fai atu ia Lio, fai si leva na le ofisa o leoleo a. Ou te fai atu la lau tala, o le leva tele na i ai o le susuga ia Lio o le leoleo. O leva na tau ona iloa ia protocols ma procedures, ala o mea, a, ala o mea. E le faapea sau le Minisita o Faatoaga, sau faatonu ia i le leoleo e fai ia le, o la ua i ai pulega a leoleo. Ou te iloaga sa tatau ona, o le ala o mea sa tatau ona i ai, sa tatau ona alu le Minisita o leoleo a. Na Minisita le leoleo Komesina, Komesina loa i lana aufaigaluega po o ai e alu e fai le mea. Ae pei o le isi lena solitulafono na fai, ua o lava fai e aunoa ma le faatagaga a le Komesina ma le Ofisa o Leoleo a lau Afioga Tuia. Ioe, o le susuga ia Lio, e masani foi ma masani le ia Lio, talanoa foi i se taimi. Ia, ae pei o le tulaga lena ua faaseseina uma ai latou maumau ai galuega lelei sa faigaluega ai. Ia, po o le tulaga lena. A o le taimi nei, te faatalofa atu ia Faanaia Tiatia, ia, faapea foi ia Dave Siale, ia Mataio Eskalen, ia Viliamu Leului, Joseph Manuia, te tausaga fou ia te outou. O le taimi nei, o le a matou o, le tatou o le tatou break, foi mai, ma talanoa loa la ia lea, e pe tatau ona faamavae ia le susuga ia Laauli. Tusa o le conclusion lena o le tatou big topic. E foi mai talanoa pe tatau ona faamavae pe leai. Pe tatau foi ona fai ai se fuafuaga a le tamaitai loia pe faatea pe leai. Susi, fusi mai a lau pele, o le a e malaga, malaga atu i Nuese. Susi, e maligi o uloi mata, pe a o manatu i le tamafutaga. Se mea a faigata, se mafutaga. Ia, e ai lava ia latou o lo o mafuta mai pea. Ia, pese na, ia, sisi, ia, na sa vavae atu ai foi ia le tatou malologa. E pei ona i ai le tatou polokalame. Faatalofa atu ia Loi Sagato, e le gata foi i lea o Filipo Lisati, ia ma i latou uma lava ia o lo o mafuta mai ai KM Tusitala, soifua manuia e lua susuga, faapena foi Mataio, manuia te tausaga fou ia te outou. Ia, faapena foi ia Toetu Simati Mikaele Tuimauga, malo feava i Ligago, malo Soakau, nga ua ia sui Kapeneta pule ai. Tai lava le mafuta mai pena foi Kate Fi Mau le Ifi, malo boys. Ia, aemaise foi latou na mafuta mai. Ia, pole foi comment latou. Ia, o tatou a ia e talia so se comment. Ia, ioe, ua o le te fai atu au ia te whamari. O nei polokalame, ia, e le faapea foi ma te le o talanoa ma Laauli. A le toi Samoa, mo le avanoa ma talanoa ma Laauli. Ia, pena foi ia si vaega sia e molia, pe foi o Lio, ia, ma isi a vaega masani e pe foi o tamaitai lea o Rose, oi foi lea o Rose? Lise. Lise, ioe, ioe, masani ai le talatalanoa. E le faapea la o le uiga o le maua polokalame lea e fai atu, ia faapea ai ia Ken Sesi ma, e o manatu lea avatu. E le foi e pei ona faailoa atu lava. Ia, fai atu lava e le o ni manatu foi e ono e toatamai mai ai. Ai foi se mea e tupu taeao ia, afai foi e molia ia Tuilaepa ia o le vaiaso lea, ia, faatalanoa atu ai foi i le moliaga atu, pe a molia, molia foi ia Limoni latou, o mea ana e faapena ona talanoa atu ai. O le taimi nei, a tatou o loa i le tatou le tatou topic mulimuli. Ia, e manatua o nei mea uma e i ai le mea mulimuli ia. Ia, tatou o loa, o le a se tulaga o i ai, aua e pei ona faailoa lava i faatalanoaga lava lea sa fai i le Aso Faraile. E foliga mai, ia, e le o i ai se agaga foi o le susuga foi ia Laauli, ia, e faamavae mai lona tofiga lea o le Minisita o Faiga Faiva ma Faatoaga. O la e vaavaai, fai mai i lana tala, o la e vaavaai loia, ia, vaavaai o ni moliaga foi lele e ono faamavae ai. Ia, tulaga faapena. Ia, ae le o i ai foi sona agaga e faamavae. Pau lava lana tala la e fai, ia, e pau atu lava i le Kapeneta, ma o ia foi le isi tagata e faia le faaiuga. Ma o matua o ia o le Sui Taitai o le Pati. Ia, o lea foi toatele nisi e le mafai ona faamavae Laauli. Ia, ona o ia e ona le Pati. Ia, manatua o lea e tatou te talanoa i le rule of law. Mea foi lele malamalama, o le accountability, transparent. E faapena, mo atunuu foi lele, atunuu lelei, atunuu e a foi e malamalama mea uma. Ia, aua ia, Famali, manatua o lea e le i faia lea ua la molia. Ia, e pei foi ona vaavaai atu ai i le coach foi a le Manu Samoa latou. Ia, na ona molia o si tama o Suoka ma Honi. Ia, tagofi loa le iuni latou ia faamalolo. Lo faamalolo. Aveese mai le tofi ae se i faatali. Ua manatua la, afai e uma lana ia faamasinoga ae sau e innocent, ia pe not guilty. E toe foi mai lava e faaauau lana coach. Ae afai e guilty, ia lona uiga ua le toe falepuipui, ia pe ua le toe sau foi lava ua switch. Pena uma le tulaga lea i ai ia susuga ia Laauli. Ia au a ia, e pei ona ou fai atu, ia ma kele ia mamafa le afioga i le Tamaitai Palemia Faamalie. Le o mea faigata ua ave si nei ia tamaitai Sao Faapito. O le faigofie ia le galuega a le Palemia pe a faapea atu Laauli, lau afioga i le Palemia, e faamavae atu. E le faamavae fua i le tofiga faipule. Faamavae ana o le Kapeneta, ana o le Minisita, faapea atu, lau afioga i le Tamaitai Palemia, ia, o ou faamavae atu ma lou tofiga o le Minisita. E se i uma lelei le faamasinoga. Afai e oo uma atu, innocent, pe not guilty, ona ou toe foi mai foi la ia toe faaauau lau. Ae afai ae leai ia, se avega mamafa la tau ave tamaitai. Masalo foi, a te ua faapea atu Laauli i tamaitai, faapea mai le tamaitai, leai, ke le manao ia oe e ke faamavae. Faaauau pea lau tofi ae le lau tago e faasalalau i luga o le tatou atunuu ma faasilasila. Faamavae mai le susuga i le Minisita, ae ou te le talia lana faamavae, aua o lea ou te iloa, e le tatau ona faamavae. Pau lava lena o le mea lea ou te iloa ai, Ou te iloa e au ia faamalie. O le taimi lava e saunoa atu ai ia Laauli i le tamaitai Palemia o ia faamavae, faapea mai loa ia le, e le i uma atu tala Laauli, faapea mai le Palemia, faafetai Laauli, faafetai, ua faafetai lou alofa, tilotilo mai o atunuu i fafo, tilotilo mai o Samoa, le Pasefika, o a ituaiga taitai e lou taitai. Faafetai ua e faia filemu lenei mea, lea ua e aumaia le tali filemu, ioe, ua leva ona ou fia faalogo atu e faamavae maia, e faigofie ai lau galuega. O tulaga na i ai, ia, a faapea o a faaletonu i ai, manatua o le Palemia le taitai. E oo foi lea ia, e tasi lava le tagata ou te tuuaia, o le Palemia. A le sao ma faamaoni le faiga o tiute ia o le aveesega o tofi nei ma faamalolo ia Minisita o Faatoaga. O le mea e tatau ona ia ia au ia ua tatau ona faamavae, ae pei o le faamama-avega lena i le Palemia, o le fai atu sao o le Minisita o Faatoaga, o ia ua faamavae, a. Leaga e le faigofie, leaga e le faigofie fai si maaleale tele ma faigata le relationship lea, leaga e taitai fono ia Laauli, ia ae Palemia ia Fiame. Ua le iloa nei la e tatou po o ai tonu Palemia, po o Fiame po o Laauli i luga le tulaga faapea i tulaga sasao aua o la e Taitaifono le isi Palemia. Pei o le tulaga faigata lena o le faiga o faaiuga a le Palemia, ia aemaise foi o Laauli ma tulaga o i ai. Ae e fai lava si e fai lava si tauvalea tele i tala tuusasao, o moliaga ia e molia ai Laauli. Pe a ona faalauiloa, faalauiloa faalauaitele foi le atunuu. O lau foi mataupu ua i aao o alii ma tamaitai leoleo ia le mataupu a, lau foi ua i o i le faamasinoga. Ae o moliaga ia e molia ai ia Laauli pei ona matau atu, o le mataga ia, e mataga e le ni moliaga, ma e le o ni uiga e tatau ona faatinoina e se taitai o se Malo. Lea na ou tala mai le sao ia au ia ma le manatu faaatunuu atunuu ia i fafo, e le taitai ona talafeagai le alu o se taitai o se Malo o fai ni tala pepelo fatu, vaai la i mea ia o taupulepule leaga, faasoesa, o le malie la o le isi upu lena e faaaoga mai o le faasoesa. Ia ma le faia o ni faamatalaga sese, leaga o i o lo o atagia mai ai ia traits, po o ituaiga tagata foi e i ai lona tagata. O lona uiga na amata mai lava le olaga faapolokiki o lenei tagata, o fai lava tala pepelo, fai lava taupulepulega, e oo mai lava i le faiga faamatalaga i le mafaufauga faaletagata. Afai o ituaiga uiga ia e molia ai ia Minisita o Faatoaga, tatau ona faamavae, fai tele si mataga ma le fekau i se taitai o se atunuu ona faia ia tulaga faapea. Lau Afioga Fuiava. Malo, malo fetalai, te whakamārie, ia fai se i lau atu ia nisi foi o kome i latou o lo mafuta mai. E i Luka Paulo, faafetai lava, ia pena foi ia Poeata Poeata, Nanai Lupe Matasila Matautia, mai o le mea ai o maua le sifi. Ia Luka Paulo, malo, manaia le polokalame, things go round, comes around, ah boss, Joseph Peter Nash, a o le molia ua uma loa, a moliaga tatau ona faamavae, ia le fai mai se vaega tatau ona faamavae, malo le faasoa, fai mai ia Nanai, tagata poto e faamavae, ma o le mea masani lava na, sa i ai faipule i aso la, sao lelei. Ae le iloa pe fai atu, fai mai Taulapapa, e iloa pe fai atu loa le Palemia ia Ra e faamavae, faapea mai ia Ra, faamavae muamua oe. La foi Viliamu Leuloi, aga o fafo, le tupu mai ai le mea, e le tupu mai ia, mea ia, e le taua le faaupuga e le faamavae. E le faamavae, ae leaga le tuli ese mai le Palemene faigofie. Sao, le tulaga lea, ana faapea o Niu Sila, ia po o Australia, po o Amerika, ia, le toatele ia nai Minisita e faamavae, pei foi ona i ai le Minisita lea na faamasinoga lea na faamavae foi, ina ua lavea ai le taavale, ia vaai nei tamai mea e faamavae ai sina Minisita latou. Ia. E pei o le tulaga na i ai, lea e tau avatu ai se manatu. Aua, ia au a ia, afai nei ae le faamavae, ia, o lea ua tatou iloa ai loa, ae le fai se mea a le Palemia e faia i ai i lenei mea. Aua ua tele lava mea e leai ma se mea a le Palemia o faia i le tele o mea foi lele a Minisita ma a FAST. Ia pei foi e le tau faalaulau atu foi le tele o mea. Ae afai ae le faia se mea i le mea lea, tatou iloa i le ituaiga taitai, tatou iloa ai loa i ina, iloa mai, o tatou ia, o tatou ia o tatou ni tagata faatauvaa ma tagata e le aloaia. A o le tilotilo atu i ai ia taitai o isi Malo. Tilotilo atu i ai taitai o le Malo o le Pasefika. Tilotilo atu i ai taitai o le Malo o le lalolagi. Faamanatua o faaiuga e fai e taitai, o le Palemia e fai, pei foi le ua faamalolo e Rapuka ia lana ia Minisita o foi lele o tamaitai ma komiti mo tamaitai ma i lea na faamalolo talu ai. Ia, ae le o se mea e ono faamalolo ai ua fai ai lana ata foi lele, siva foi lele telenoa foi lele i luga o le social media, luga o le Facebook, la sa siva ia private. Ia, ae ua liki foi i tua, e na alu ai tagata share i luga. Ia, lea na faamalolo ai sina tamaitai atamai. Faamalolo, e le o ni mea tau faamasinoga. Faamalolo e Rapuka. Ia, a lea la ua tupu mai nei mea, ia, o lea la vaavaai atu foi Rapuka i Fiame po o le a sana ia mea o le a fai. Aua lea ua alu i luga o le lalolagi, lea ua alu i luga o news a palagi, le molia o le Minisita o Faiga Faiva ma Faatoaga a Samoa, o 10 moliaga ua molia ai. Ia, o lea foi la vaavaai atu ia taitai foi atunuu i fafo, o lea vaavaai atu po o le a se tulaga la e i ai, po o afea e faamavae ai, ae po o afea foi e faatea ai e le Palemia. E moni ma faamaoni pei o sulu uma na o atunuu uma i fafo i Malo aufaatasi ma tulaga uma i fafo. O la ua amata nei ona matau mai ia le atunuu o Samoa. Po o a ni tulaga e oo i ai ia le ia lea foi mataupu ua i ai le Ofisa o Faatoaga. Ma o na foi e latou te faia mai ai ni latou foi faamasinoga ma latou foi faaiuga i le ituaiga Malo lea e i ai le Malo o Samoa, po o se Malo e fiafia i tagata e talapelo ma taupulepule leaga, faasoesa solo i luga o le olaga o le internet ma fai faamatalaga sese. Aua afai ae puipui e le Palemia ia ituaiga tagata ia, o lona uiga o ituaiga mea ia ia e le o fiafia i ai le Malo o Samoa, le matau mai atunuu i fafo a, ae sao e taatia ai la tatou o tatou ia o tagata e maualalo foi le faatauvaa. A o le tilotilo mai la atunuu i fafo ia i atunuu tetele ia ma Niu Sila, e matua le fetaui tasi, e te fai atu sao lau tala ia te oe Fuiava, e tasi lava le vaai mai a Niu Sila, matua le fetaui lava le mea lea o le faaauau o le galuega a Laauli o le Minisita. Ua leva ona tatau ona faamavae, a o lea e aveese ma le Matagaluega. A o lea ou te manatua, talu ai nei lava, o le isi tagata na tuli e le Malo o Niu Sila, o le mea o le tagata foi lea o le talapepelo. O lana, tusa e le i molia i le faamasinoga, ae na tuli ona ua faatumu ia mea pepelo foi lea o lana form na faatumu. Aua na fesiligia pe i ai se conflict of interest foi lea na ia ma mea la ia taufale aua o le mea lena na Minisita ai o se tulaga faapena. Ae te i ua maua mulimuli ifo, o le tagata e i ai ana foi, ana shares i totonu o pisinisi ia mea tau real estate. Malo na tuli ai loa e le Palemia mo mulimuli ifo. Sa pepelo ina ua fesiligia pe i ai sana conflict of interest foi lea i totonu la lea o le vaega lea. Se vaai la le faatauvaa o le mea na tuli ai, o le pepelo foi lea i le conflict of interest. A o le mea lea ua oo i le faamasinoga, e fai lava si matuia atu lau Afioga Fuiava. Ioe, o le tulaga lena e i ai, ia, pei foi ona lugana alo ai le tatou atunuu, ia, e lea ua talanoa ai loa, ia, po o le a se tulaga, aua o le fesili lea na muamua fesili ai le isi tusitala sinia foi o le tatou atunuu, ia Laauli. O le a la sou finagalo, aua o lea na faamavae, lea foi sa molia muamua i le taimi o Tuilaepa, ia, aua o lea sa faamavae lava ia. Ia, ae lea foi na faamatala e Tuilaepa, e le i faamavae mai, o ia sa fai ai e faamavae. Tusa o tusa la o le tulaga sa i ai lena vaitaimi, tusa o Tuilaepa na fosia e faamavae, ae le i faamavae, ae le faapea o Laauli lea e faamavae. Lea sa faamatala e Tuilaepa i ana press conference, o ia na fai ai e faamavae. Ia lea na mafua ai ona faamavae. Ia na toe manao lea o Laauli e faamavae ma le tofiga faipule. Fai atu ai, aua, aua, tuu pea le faipule latou ia. O le tulaga foi lena e i ai, e tatau ona i ai i le tulaga lea. E faamavae mai lava i le Kapeneta, avea Minisita, ia a o le faipule ia e faaauau pea le faipule latou. E pei ona i ai. Ae pau lena o se tulaga e mamafa ai lata vaavaai foi i le tamaitai Palemia. Ia aua e pei ona fai lana faasilasilaga, e le mama ia te ia pe a molia se Minisita. Ia molia, e le mama ia te ia. Sao lelei, sao lelei ia le Palemia. Pe na mama ia te ia, ia le molia o se o se Kapeneta po o lana Minisita. o lea o le a mata mai uma ia tagata ia te ia po o le a lana mea o le a fai. Tau fai maka mai uma tagata ia te ia po o le a lana mea o le a fai. Ae afai ae su atu lava Laauli ia, faamavae lava ia, e ese le manaia. Matagofie loa e matua fiafia le tamaitai Palemia ua foi lea ua pau atu se avega mamafa ia te ia foi lele ua sau lava Laauli ia faamavae mai ia. Ia, ma uma ai foi lena mea. Ua manatua afai ae fai fai ia nei faamasinoga ae ifoga e not guilty, ia pe le innocent, ia, toe foi mai lava. Toe foi mai lava e faaauau ona tiute masani. O masalo nei faamasinoga e uma lava i le tausaga lenei. Ae afai ae fai atu lava ae molia, ae manatua foi la, Faumali, o manatua la, o lea ua uma ona mafaufau ia leoleo ma tamaitai foi o Loia Sili. Aua e popole foi, afai ae faiaina, e toe su mai e Laauli. E su la, e su la le ia le tatou atunuu, e le o leoleo le atunuu. O le mea foi lena lea ou te iloa i ai, o le case lea a Laauli, e le faigofie leoleo. Ua matua lava le tapenaga a leoleo i le case lea, matua tele molimau ma mea uma o lo o i totonu, matua faamaonia ai le moliaga o Laauli. Ma ua latou positive foi ma latou mautinoa faamaonia. Lea foi la ua aumai ai ma le tamaitai Loia Sili. Aua ana pe mama, afai aua afai e mama ia latou, ia afai e faiaina, ia e toe faasaga mai ai le ua ia latou. Ia e le gata la i le molia o le Malo, molia uma, ia masalo e faateatea ai lava ia nisi foi aoleoleo, e faatea ai foi ma le tamaitai Loia Sili, pe afai e faiaina. E fai lava la si ogaoga o le mataupu pe a faapea e alu alu ae faaletonu leoleo i le latou foi mau a. Le moliaga lea e moli ai lona uiga po o nai tulaga faapena e oo ai. Ae a faapea loa la e avatu e manumalo leoleo, ua leva loa ona tatau ona alu ese Laauli ia ma le Minisita o Faatoaga ma alu ese atu ai ma le faipule aua o lea ua faamaonia ua guilty foi le. E le uiga o lau tala, e le faapea, e le, e iga ia lau tala, e le o se case foi lele na, e le o se case foi lele na faakemekeme ma pei foi lele e le i tapena i ai leoleo. O le case na matua galulue ai leoleo i le po ma le ao. Tilotilo uma i tua e pa, e leai se mea e le i oo ai lau tilotilo, o lea autafa o i luga lalo, autafa, ia kava uma pito uma o le case, aua ne i ai se mea foi lele e ono sao mai ai ma malo ai se isi i le latou case lea. Ua lava uma. E ana avatu le latou case pei ona faailoa atu muamua, ave i o i le tamaitai Loia Sili. La foi ua tilotilo i ai le Loia Sili, mai, e le i foi, e le i tilotilo faakemekeme foi i ai le Loia Sili. Matua tilotilo ma soona tilotilo ma tilotilo mai, molia. Pei o tifaga foi lele e le masani ona matamata ai Faumali. Lea atu soo lava leoleo i le Loia Sili a le latou i Amerika. Soo fai mai, avatu evidence, fai mai lava le Loia Sili, no, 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 aemaise lava tagata foi lauiloa, tagata milionea, tagata foi lele faigata, untouchable people. A fai mai lava le loia le avatu e leoleo, mai le, no, no, moa, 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 moa. Seiloga la e uma atu uma. Faatoa fai loa le molia loa. Faatoa loa ua taitai mai ma o atu leoleo aumai i le fale, loa ua i ai uma mea uma e tatau ai ona molia. Lona uiga matuai tutu'a lava ma mamafa le tapenaga a leoleo lana tapena ia. Ae sao ai foi aua o le pito la a leoleo aua o le pito leoleo le pei o le Malo le totogia a. A o le pito la o si toeaina lea o Laauli ma lana vaega o le au fauling lea na i ai. Ia lona uiga pe ua toe foi foi lou manatu leaga ua matamata i manatu foi si uso foi ia Molioo, a Molioo o lo o aua o le tagata tonu lenei o Laauli le e le o toe po se lilo i moliaga a Laauli e tele ina molia ia si tama o le fetalaiga ia Molioo, ae toe molia ma le Maota o Viiga o Samoa, ia Toleafoa ma le Maota o Viiga. E pei o le talaga na ou faalogo atu sa foi, o nei mau mea uma, aua o la e fai loia Laauli, fai loia ai foi le Maota o Viiga o Samoa. Ia, oi ma si uso lea o le fetalaiga ia Molio. Me Molio, o tagata ia e luluu ai mea ia o loia. So, o tupe, o tupe faaalu i loia. Ia e le o tele se, se le o tele se a foi, se amiotonu fuaga po o se faapea o se manuia e maua ai se mataupu. Pei o foliga mai na faamatalaga a le fetalaiga a Molio. O le tulaga foi lena lea e i ai le case a lau vaega lea. Ia, o le tulaga la i ai, ia, ae talitonu, ia, o le isi mea lea la ua vaavaai atu e lisi loa mea pe afai ae e oo i ai, ia le tulaga lea, o le malepe loa o le pati a le FAST. Pe afai ae e oo atu ae le faamavae Laauli, ae leai foi se mea a le Tamaitai Palemia e faia i ai. Masalo a, masalo e ou te iloa e i ai le mea a le Tamaitai Palemia e fai, e le fiafia ai Laauli, ma malepe ai loa ma le pati a le FAST. I lau na vaavaai atu i ai foi lele. Aua o le taimi lava lea na fesili atu i ai ia Autagavai ia Laauli, pe faamavae. Ae pei foi lele o nofo i lalo Laauli pei foi pei ua tauita. Pei foi ua to mai ia, se i to le sela. Ia, ona se i to lau sela, ona vaavaai lea i ai i lena mea. Manatua foi e pei ona ou faamatala atu, o le aso 24 na tuu e loka ai Laauli. 24 o lumanai le Kerisimasi. Na oo atu ai ia susuga foi i alii mamalu o le Malo, mo atu i o e loka mai. Aua o lea ua, na ona ioe mai lava o le Loia Sili, fai loa moliaga, olo, ae atu la, ia ae talosaga mai ai Laauli. O isi lava tala fai mai na okegia e Laauli nei leoleo. Fai mai pa pe i ai ni latou matua, pe i ai ni latou tama. Ae manatua o lea e faatino lava galuega a nai leoleo latou, e latou mea na tauto ai. E o atu, po o le a le aso, po o le a le taimi, e leai ma se mea e taofia ai leoleo. Pe a pea foi o le Kerisimasi. E o atu la leoleo, ae talosaga mai Laauli ma pea faapea na mamafa foi lava nai tala i nai leoleo. Ia, tele foi lavelave o lena mea. Aua le manatua foi, o atu leoleo e aumai oe, e leai lava se isi e taofia. E leai lava ma se isi e taofia. Tonu Niu Sila o atu leoleo e aumai oe la e te i oe, e leai lava se tasi e taofia e oo iā oe lea e tu mai. Po o oe o le Palemia, po o oe o le Minisita, oe, e sauvali mai lava. Ae talitonu ia o le ava fatafata foi ma le ava faaaloalo. Lea na toe foi ai nai leoleo ae le faia loa, le faatinoa loa. A lea la, o le a le umi tele lava lena, le aso 24 lena, e oo mai lava i le tausaga fou, o lea na tuu avanoa ai nai leoleo. A lea la na tele lava le taimi na tapena ai foi le susuga ia Laauli sa fai ai lana faasilasilaga. Lea foi na, ae foi na lau tala, fai mai, o le aso foi lena sa fesootai ai foi Laauli i le Palemia. Fesootai ai sana fesoasoani. Fesoasoani. Ia, ae faapea mai le tala, sa tali mai ai le tamaitai Palemia, e leai sana power. She has no power. No power. E leai sana power. Ae sauni ifo. Sauni ane alu e tali i ona muliaga. Ia, e pei la te vaai atu i le tulaga lea i le FAST. Ia, e pei o le a vevesi ai ma malepe ai, ona o le le faalogo atu o le tamaitai loia i faatonuga a Laauli le fai ai, le fai atu ai Laauli, faaaoga lou power, power a le Palemia, ae aveese uma ai moliaga ia ma po o a lava mea e fai. Pei foi o lana ia foi tala na sa fai ia Tuilaepa i le taimi a o i ai, le sa faamatala foi ia Tuilaepa, le sa fai atu foi Laauli ia te ia, mai lou power e aveese ai moliaga. Ana fai atu e leai sana power, e leai sana power. E pei o le tulaga na i, e pei foi la te faamanatu atu, o le tulaga tonu na lena ma le sa tapuipui ai a Frank Panorama. Ona ua tago taofi galuega a leoleo i le falepuipui ai ma le molia o le a foi o le Komesina o Leoleo, o ai ia po o le lea na alai mafua ona falepuipui si toeaina, ona ua involve fua alu fua taofi galuega a leoleo. Pei o sina atu e faamalamalama atu, e mafua ai ona le tagofi a Palemia e fai se mea, leaga o leoleo, faalavelave loa se isi i galuega a leoleo, falepuipui ai. Tasi lena solitulafono famalii, o lo o faalavelave i galuega a leoleo. Malo saunoa lau Afioga Fuiava. Lea la ua ou maua atu le isi vaega lea, aua e lelei tele na le silafia e le paia ma le mamalu o le atunuu. Ia le faamatalaga la ia, ou te iloaga la matua maumau au soso i le faamatalaga ia. Ia ua iloa atu foi mea sao na tupu a. Aua pau le mea lea ou te tilotilo atu ai, na o le taimi lea na tulai mai ai ia Laauli, ae faafetai i lau Afioga ma lau soso, lea ua faamalamalama mai tulaga ia. O le alolofa i ai o leoleo lea na toe tuuavanoa i ai. A o le mea sa tatau ona toso i le aso 24 o Tesema, a o lea faatoa faatinoina lea tulaga i le aso 3 o Ianuari. Manaia tele ia le otootoga mai o faamatalaga foi i mea foi sa tupu ma mea na tatau ona tupu, a ua le tupu. Ia o le iloaga o le vaai lava i maka ma maka foi o le aiga, ua faatino ai e leoleo ia lea tulaga. Ae pei o le tulaga i le Palemia, o lana mea lea na fai i le Palemia, so lea e manao ia e soli e le Palemia le Tulafono. A o le avatu i le Palemia, so le tala sao a le Palemia la e faamolemole la ou te le faavalevalea. Pe a tuu ai i tulaga i upu sao foi na tulou faafofogaaga a le tatou, tulaga ituaiga tali faapena e ave i le Palemia. Tulaga na ia, aua e le faavasevase foi le Palemia ia, alu ia soli le Tulafono. Aua e uma ifo, ona ia e saisaitia ai ae sefe ai la ia le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. Ma o le tulaga lena aua e na te saunoa mai lau Afioga Fuiava, e ono male pea ua leva ona ou faalogo pei ona ou tala muamua atu ai. O le vaega lenei, ua tolu foi lea ia keni i lau i tala na ou faalogo ai. Lea la e i ai Laauli o le Palemia ma Olo le isi igoa lea ou te faalogo atu. A i ai loa ni feeseeseaiga ma feteenaiga ia lea ua fai atu nei Laauli Palemia ae Palemia, e sao lau saunoaga. O le mea lena ua i ai, o le malepe. Aua o lea ua uma ona faatengitegi i totonu o le latou pati. Pau lava le mea o se feteenaiga foi lea ia malosi le feteenaiga. E malosi loa le feteenaiga lea, ia lona uiga le mea ua i ai le FAST malepe. Ia, ioe, le tulaga nei, faatalofa atu ia Pelive Seiuli, ese le manaia o lau faasoa. Oh, faafetai lava Pelive Seiuli. Faalogo atu, faalogo atu, tau foi lata faalogologo, ese le manaia o titei o lau faamatalaga. A le fai mai ia oe, manaia o lau faamatalaga. O te logo lou faamatalaga. Kelemete, o le faatoa mafuta mai ai le aposetolo a Kelemete, oi, fai Kelemete, oi, vave galo ese Kelemete. Ko delete le ia ese mai faasoa pena foi ia Henry Lolesio, nanai Lupe Matasila, o la e sao le Palemia, e sao e le Kalema, ia sao le Palemia. Malo na talofa atu ia Malo Peleseuma, Mataio S. Gallant, Toetu Simati, ia ia nanai Lupe Matasila Matautia, faafetai lava tauaga tauaga loka atu ai ma Poliko o lau nei, o ia lea lea sa na faia kalase kaufaleaga mo talofa. Viliamu e Leuloi, Mataio, ia pena foi Rob Tusiga, faafetai lava ia latou uma na Yvonne Swanky, ia le malu, mai kilokilo i luga ma so o se magu. Mataio, ia pena foi pia o latou Catherine, Catherine e leai se mea o koe sao kaluanga kula mai le FAST, faafetai lava Catherine. Ia, pei o latou uma ia le mafuta mai, o kai Taulapapa, Tris, le Musu, ia pena foi Sonny Penu, nanai, ia, ma latou uma lava na, ia, ia, masalo mafetai lava mo comment, ia, i le isi taimi e lau atu ai tou comment. Dave Siale, ia, ia, tai lava, ia, Viliamu, Taulapapa, nanai, Toetu, tai lava. Ia, o le, masalo o le tatou big topic Faamali. Ia, e pei o le tulaga na i ai, ia, o lau na vaavaai ai i le tulaga a la i ai le tatou faigamalo, ia, pei foi ona toatele ai po foi e lagolagoina le susuga ia Laauli. Ia, e te le peleina foi Laauli, aua e tele foi tagata e fiafia ia Laauli latou, ia, a oo foi ina talanoa ma Laauli, e fiafia foi lava i ai. Manaia, talanoa, manaia. Ae o le tulaga lena, e pei foi ona fai mai latou, e leai se mea o le a faamavae fua Laauli, o Laauli e ona le pati, le pati a le FAST. Ia, o uiga la, ia au a ia, afai lava la e solitulafono le tagata e ona le pati, ia pe fai ni ana mea faaletonu po o a, Ua le o ala, ua le ogatusa la ma le soifuaga po o le mea lea na omai ma latou fai mai o le rule of law, rule of law, rule of law. Ah, o le mea o le rule of law, e solitulafono loa, e le i ai se isi mea above the law. Solitulafono loa, e solitulafono. E le faapea la o oe e taitai o oe e ono le pati, e solitulafono ae fai mai, e leai se mea la faamavae fua o ia ono le pati. E le o se tala manaia, lea foi na faatoa maliu atu si loomatua lea talu mai nei, lea sa ona, lea sa ia faia le pati lea Maori, a, o Turia. Ia, ma, o latou na sa faia le pati, ia, o olo i tua ae omai isi tagata e faaauaua le pati, e le faapea la o le a oe ona le pati. O, ona faapea la ia le e ke mafai ai ona e above the law. Ha. Sa po oe ona le pati, oe o le Minista, oe o le Palemia. Nobody above the law. Ha. Everybody below the law. Ma le rule of law, e tatau ona tatou faia. O le isi mea lea ou te vaavaai atu i ai, e le i ai ni condition o le pay o Laauli. Lea foi la ou te vaavaai atu ai i isi tusitusiga i luga o le TV tasi. A fai mai o lo o faitio ai le la foi a susuga i le Komesina o Leoleo, le ave lana tusi. Ona o le tamaitai lea na faia le pay o, a, fai mai, ah, don't worry about it, don't need the condition of pay. A ke loa le taimi a o i ai foi Samoa, ko condition o lau au pay o, sorry. A o lau pay o, o lenei a $20 na ou taunga ave i le leoleo, a o au lava na toe pua e au ia. A, taofi lau passport. Tusa lava pe tupu se mea i inei i Niu Sila i matou aiga, ai po o lau fanau foi ma le matou aiga, e le mafai ona ou sau. Ona o la ua taofi lau passport, alu atu pea o le taimi o le Koviti, a lea na kava atu ai lava le taimi o le Koviti na lea na pei lava la ua ia ua ou le sau ai aoga. A o lea ou te vaavaai atu, e leai se bail, a o le tele o moliaga ia, a o ia na o le $20 tasi lava. Oi e leai se a foi a, e leai ni tuutuuga o le a foi o le condition o le bail, a e leai ni tuutuuga. A ia pei ona ou fai atu, na mai taimi na ave au passport, e le foi e le fai sau, e le foi vai atu foi, o le i nei le susuga ia Lio. A ia o e iloa o a ai condition o le bail o Lio a latou ia. Ia o le fealuai solo ai nei Lio. A ia foi tilotilo mai Lio, taimi kalikali lau tama lau ai lo inu. O le uiga lau tala, o valega o ou lavea ai condition ia o le bail. E aga uma la ia lea ou saini faa, tasi lau saini. A, tasi lau saini i ina i leoleo i Faleata i le vaiaso. Ia o faatali foi faamasinoga. Ia ma la ma la taofia lau passport e le mafai ona fealuai. A o lea ou te vaavaai atu, ia lele e 10 moliaga. Ae le leai se condition o le bail. A lea la ua ita ai loa ia le Komesina, fai mai, o lea e tusi oe. Ia, fai mai le Komesina lana ia vaavaai atu i ai. E leai, o le tatou Tulafono, e le faapea o oe le Minisita ona treat ai lea oe faa, e tutusa uma tagata. E uma treat uma tagata, tutusa uma. A, tagata uma, tagata nuu, citizen o le tatou atunuu. E sao foi se Komesina o Leoleo latou. So. E sao lelei lava ia ia suesuega foi aua mea sili faafetai. Lau vaai atu ua tali mai foi ia le Loia Sili, ia. Lau vaai atu i tala foi ma faamatalaga a le a le TV One, lau faapea mai o la ua i ai ia le manatu o le Loia Sili, o le a tilotilo agai i ai i le mataupu a. E vaai po o le a se tulaga e oo i ai le mataupu lea. O lona uiga o faatalitali foi po o a nisi faamatalaga faaopoopo, o le a aumai se tali foi a le Loia Sili ma le ia ma le se latou fesootaiga ma ni latou talanoaga ma le Secretary o le Ministry o le Justice a. O le ACO. ACO. O le ACO o le tusa o ia o le o le a foi a le a foi ACO, o Chief, o le Assistant, nga Assistant. Tusa e Assistant e le o Pali. Ia, ae se i toe faatalofa atu i le susuga, pei e sao Kelemeti. Pei e sao Kelemeti mai o le faasalalauga a le alii Minisita o le polokiki suetupe aua ua leva ona ia silafia le mea na tupu ananafi. Talofa atu Kelemete, manuia tele tausaga fou, faapena foi Tofailua, tasi o le pese lauloa a le tatou atunuu, Tofailua le mafi. Alofa atu i le polokalame a oulua uso, tai lava Tofailua, faapena foi Peato Faoa, manuia Kerisimasi, ia, tausaga fou 20, faamanuia atu Kerisimasi ma le tausaga fou i la latou uma i le mafuta mai. Kelemete, ua mai o comrade, o comrade, o tatau ona loka, ona pelo o lea sa fai le faamasinoga e alu e sili mai ai, sii mai ae le mai. Sina, io, tulaga na le fai atu ai. Lea na matua ou lavelavea ia. E le o le mafai ona ou malaga i fafo. A o le fai atu le malaga mea ai se vaega. E 2 tausaga o stuck au le taofiga o lau passport. Ia, au talitonu lava la ma le taimi o le Koviti. Ia, na foi la na ou kei ai au le faafetai i lena taimi faamali. Leai se mea na tupu i nei Niu Sila, matou aiga. E fongo e ke mafai ona ou sau. Uiga faapea ua ko condition ngalo ke ke ngo vai. Ngai mo ngai ko ngai ko sa ko talosaga mo se avanoa foi le ke malaga mai fafo fafo. Pe o mea lea na fai e commemorate lea. Ko vai ko malaga fa malaga atu i o malaga mai. Ia la e ko ia ia langa pei o le faatalitali langa i sia faamasinoga. Ia, tasi lena tulaga o lo o i ai le tatou atunuu, ia, e pei ona le fiafia ai le Komesina, e tatau lava ona fai tutusa uma tagata. A avatu pei o le leoleo, o le condition o le bail, o le tamaitai lea o le ACO, e tatau ona fai. Ia, a lea la e au na lavelavea ai foi o ia, ona o le le fai o le foi o condition, po o tuutuuga ia na avatu e leoleo o le susuga i le ia Laauli. Ia, ae pei foi ua manatu le tamaitai, you don't need that condition. Tatau lava ona fai pea condition. Lea la ua le fiafia ai le susuga ia Auapaau. Ia, faatalofa atu ia Soni Penu, vaai le vaega a le alii o le lalolagi na ua atu, faafetai lava. Faaomua Solomua Manu, malo soifua, Foemua. Solomua Manu, malo soifua lau Afioga Fuia, faafetai lava Foemua le mafuta mai. Na foi Lina Liu Sakalia, Waka! Ka mau no faitau atu. Ko se palau fale ali. Ia, ai se isi mea o e se toe, ia, te whamari, ia, a le wha mai tā pakalame. Ia, oi, ia. Kapeli, ia alofa atu Kapeli. Ia pei o le o tulaga e pau o si vaega le talosia ai. Ia koe ia faataunuu le mea lea aua e tele foi lona taua a. Aua lea pei ua ave o le special treatment foi lea ua ave ia Laauli i faamatalaga ia e aumai. A o le mea e tatau ona fai, tatau lava ona faatutusa uma tagata. Faataua foi lana bail ma tuutuuga o ana bail. Afai e saini pei o le mea na tupu le afioga foi ia saini tai vaiaso, e tatau ona faatino lena tulaga, tatau ona alu e saini i vaiaso. Pei lava o citizen uma a Samoa. Aua ne i faia le ituaiga mea lena faapea o nai o le Minisita, ona ave ai lea o special treatment foi lea o tagata citizen uma o Samoa, tatau ona faatutusa uma afai o taofi ma lana passport. O le mea foi la lena e tatau ona faataunuu lau afioga, pei o le uiga lena o faamatalaga o lo o aumai. Ae ou te talosia ia faataunuu ma ia aumai ni faamaoniga o la e faataunuu mea ia e le Minisita o Faatoaga lau Afioga Fuiava. Ia, e sao lelei lava ia le i tatou Komesina foi o Leoleo. Ia, ua te masani foi i Komesina Leoleo. Lelei foi ia o le Komesina Leoleo. Ia, e talatalanoa fiafia. Ia, o isi foi aso o alu atu e pue ia mea i nai Manono. A la i ai le Komesina Leoleo. Ia, e tago lava le Komesina Leoleo e introduce au i tagata Manono. Mai, o le pule lea o le lopei. O le pule lea o le lopei. Ia, alofa atu lau Afioga o Paau. Ia, o ia foi o le, ia, e lelei foi o Paau. E a fai nei le matou mea foi o a foi press conference e leoleo. Ia, e fiafia a Paau foi ia o fesili faavalevalea e fai atu i ai. Foi lele e aka se tama o Paau. Ia, aua e avatu ai au fesili foi lele e pei foi pakapaka foi lele. Ia, pei foi lena e ala fiafia au a Paau ia, ataata ai. Ia, ma le tulaga lena e a matou e pue maliu. Ia, a le iloa i se isi a faatalofa atu mai, a la e tau se tama o Paau, tagata e taku mai. Pule lolo pe, pule lolo. Ia, o le tatou, tonu o le tatou polokalame lena, faafetai ia i latou uma na mafuta mai. Afai foi ua galo se taimi e faamanuia atu ai le Kerisimasi ma le tausaga fou, ia, manaia lenei taimi, manuia tele le Kerisimasi ma le tausaga fou i paaga uma lava a le tatou polokalame. Tatou feiloai foi i lea vaiaso le aso Tuanai, ia pe a pule alofa le Atua e aulia atu i le soifua o outou, ia pe se ma ola vaivai. O le taimi nei, e alu atu le susuga ia ia foi le igoa, ia Famalii, ia na te faia se tatalo o ia o ia e o le a se e faauma ai. Leai, e faia sana upu mulimuli. Ae tatou te le faamavae, e alofa tele atu ma outou, faafetai lava le mafuta mai. Malulu atu foi pe afai o i ai se upu ua ua le fiafia ai se tasi. Ia, faamalulu atu, aemaise lava i latou foi o lo o lagolagoina le tatou FAST, ia faapea foi le susuga ia foi le igoa ia Ai foi ia ua galo le susuga ia le ia le tatou Minisita foi Faatoaga ma Lauli, ia faamalulu atu foi pe ai se tala ua, ia o tala lava ia e tatou talanoa ma tulaga foi mea tau media. A o le taimi nei, manuia tele afiafi. Ke loa ngā mai ana nga e molia foi le faafetai lau Afioga Tuiava nga o se faafetai faaopoopo atu lava ai. Paia ma le mamalu o le tatou au lagolago e faapitoa lau faafetai ma lau faamalo i matou mafutaga o le Blue Hearts, Fatumoana New Zealand Incorporation, sui uma lava faapena ona maimoa mai. Ia, o nisi na o i latou e lagolagosuaina ia lenei faamoemoe, ia aemaise o le Main nei o Kilani, sui o le Main, ia ma sui uma lava o lo o faapea ona maimoa mai. Aua o lea ou te iloa atu ai suafa ia mai, ia o sui lava mai mai mafutaga nei e lua. Ia aemaise o le paia ma le mamalu o le aumaimoa, o i latou uma lava faapea ona maimoa mai i lenei taimi, ia mai foi o paaga masani. Ia a le Moana Sausau lenei polokalame, o lea ua faaumiumi foi lava ona faatinoina, ae o lea foi ua vaai atu, ua faapena foi ona faatupulaia le toatele o e e maimoa mai ma omai e lagolago ia le polokalame. O lea e momoli atu ai ia se agaga faafetai faaleagaga ia te au e fai ai au ma sui o lenei polokalame. E faafetai foi i lau Afioga Fuiava ma lau Afioga Vaafusuaga Hala, ia mo le avanoa foi tatou te galulue ai i lenei afiafi. I lou ava ma lou faaaloalo. Soifua. A soifua. A soifua Sani Penu, ia pena foi ia Agalelei Swanky, ia ma Tausaga o tatali pei o le vai o lena itulagi Samoa e lenei ua aumai faaaliali. le tausaga o tatali e pei o le vai o lena itulagi. Samoa e lenei ua aumai faaaliali.